Watui marmar hasteo phaimabai nok nokhong dera jakbaikha kwbang kukno tongkosong lukuro borokni samo basnani bagino SUCIC bodolbo haino ongkhorka borokno chubachu yafanani bagui kokti salo watui marmar phai nok nokhong kwreingjak tongkosong lukurokno chubachu yafanani bagui malkhung chalongnai rokni simi chengui thanglaisu khlainai tei phalno krogrinai bania khlainai rokni thani rang khanglai nukjakha SUCIC bodolni bwkhaktui kokti salo Milon Chakra MBB Tila Bazar no khoboi Edi Nogoro Phalno grinai bania khlainai rokni thani rang khanglai nukjakha SUCIC bodolni bwkhaktui marmar watui phai hasini halok belaino hami angjak hami angui tongmani jorao tongkosong lukurokni nok pisingo watui tui habmani bai soronati haike tongui tongnani nangkha tongkosong lukurok amahai jorao no Kurichugya tongkosong lukurokni samo basnani bagui ongkhori phaika SUCIC bodol bo haino borokni bodolni bwkhaktui no Milon Chakra MBB Tila Bazar no khoboi Edi Nogoro Phalnokni bania khlainai rokni thani rang khanglai nukjakha kokti salo রাজ্যের মানুষের কাছে SUCI কমিউনিস্টের আবেদন বন্ধুগণ আপনারা জানেন যে রাজ্যের বেশিরভাগ মহকুমা আজকে বন্যায় ক্ষতিগ্রস্ত প্রায় 18 লক্ষ মানুষের উপর মানুষ এফেক্টেড শুধু তাই না আপনারা জানেন প্রায় 24 জনের বেশি প্রাণ হারিয়েছেন এতাবৎকালে এই রাজ্যে এরকম বন্যা ভয়ঙ্কর বন্যা আর দেখা যায়নি আমরা আবেদন রাখব যে আপনারা এই বন্যার্ত নিঃস্ব সাধারণ মানুষের পাশে এসে দাঁড়ান এবং SUCI কমিউনিস্ট দলের যে সাহায্য সংগ্রহ করছি তাদেরকে শক্তিশালী করুন এবং সাহায্য সংগ্রহে সহযোগিতা করুন SUCI কমিউনিস্ট দলের রাজ্য কমিটির সদস্য কমরেড সুব্রত চক্রবর্তী।